ho chu. Today mukbang will be this all the wheat. Lung awi lo pon lo dawh zel la, a lawmna paw hote. Hello, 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 hello. Microphone testing, hello. Hello, guys. Welcome back to my channel. And today, now I'm in our village. We are ready to walk. Yeah, I'm already ready. I'm waiting for my brother, two brother. They are so slow to dress up. I don't know. And I'm gonna show you what's in my bag. Okay, my bag, some eatable and water and this book up. And here we got our lunch. Here lunch, and here we go tea. Hey, light tea. And here we got a water and a camera stand. That's it. Here we are. Lo lam ti di tau. Boo boo. Come, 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 come. Tho khan nom a top lo he. Ji le a niu niu na lai bang kha chu. Boo boo, come. Oi ha. Lo lam ka ti tau ei. A awng na lai hi ei. Nungak te ni hi. Huiya. Lampi also very gamlas. Very gimhuai. Vom kit i ta hi. Hello me, nal thei dan chu lo chu. Here's our boo boo. Go. Boo boo. Boo boo. Boo boo. Hong. Nei ba bawl ha. Hong. Boo boo. Chi. Mawna haw chu lungsiat um e ha. Kek lem lum taw leng. Hei ha. Very gim um. Oh. Hello books. Hi ko lo a. This is going to the rest palace. Our rest palace. Hey. Sit, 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 sit. Bobo, sit. Pu Beng. Pi Beng. Zia ding ka. Hui ha. Very gim um. Nu masa. Tiffin. Kali te. Pawng sun. What the tit. Tui na sem kit di ka tau. Okay, tu hi nasep pan ni ka tai. Tak um ho ka sep dite, hamte ho ma ka suk thiang di. A vele. I'm gonna clean up all the weed. Weed a kiti ta kha, yes. Hampate kha weed kiti kha. Zia tak a ham zosia khu ka suk thiang di. Okay, let's start. Tu hi mukbang ei khu chu. Today mukbang will be this, all the weed. And okay, let's get started with our mukbang. Here is my spoon. Let's dig in, 'cause I'm so hungry. Amo chu la mo. Na sa tho hi o. Get my bag under the shed. Okay, let's get my bag. I got glove. Yeah, I'm gonna wear this. I'm gonna wear this too. Orange and yellow wala for catching the herbs. Herbs kati weed, okay? Yeah, let's get started. Ti bot do do lo, ti git thong ai di dan. Okay, let's start. Hi guys, I'm halfway done. Halfway done na la. Not yet. Halfway done malak lak ahi, en te. Tak a ham neu cha chai le maw, suk thiang ngai intin. Tak khu ka suk thiang zo, te half ka zo a, te hi. And then next evening in kile ma chan chu zia chan ka zo ko te hi maw. Then from tomorrow I will start with that side. Yeah, this is it. It's not easy, but we have to work for our food. We have to work for our stomach. Okay, let's begin it again. I'm gonna start this. This way is done, so I'm gonna start with this side, okay? Yeah, let me keep my camera here, okay? I hope you can see it. This is, in our language, we call it gangpi, gangpi thing maw. I don't know in English again time. Golf bul leh neu thei ka lu ki bang kha thei lo. They are so tiny, tiny, they are so tiny weed, so. Okay, now we are going to have lunch. Lunch. Ka ki da. Ka tho lo, tam tho ta ha. Tam tho pi vat na lai. Bu. Chu. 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 Chu, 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 pa, chu, chu, chu. Koi tho te nei le. Tak thing ta pu. Neu pa kha kipan kit ta ma. Lo mai ti. This is our lunch, lady's finger and dry fish with rice and cucumber, grapes, tomato hi nalai, tomato and balbuts. Pai ngai ka hung tum lo sa. Copyright claim la la tu. Copyright mo sa mangan lo sa music. Sa lai ni ko. Wow. Ba ka pi la u chi la. Chu. Sit. Mang bu bu. Ba. Halen pia a, bu man tawh, chu ni tawh ka du le. Chu hin nen tang nia ho. Man chu mi tui deu tawh. Ni ta kung bang, chu ni. Ma a ho ti tu de tawh. Bo bo. Lung hak be be a, da le. Ni tha le sim de kha, ting lo kha le ti kha. Hi chu ka chu pan ding a sa. Tui na bang khu he. Nga ki nia chu. Ko chu te le kipak ta. Ma cha me. Puli ki, ki, ki ngam ko, kai ki ko. Ki ngam. Alu ha, koi kit e u cha. Piu, go ba. Vo bu na na du sa thei ma. Ti ti lo ho ka neu. Yeah. Finishing mouth. Bye. Ka lung hai ni. Thei ha hoim ta. Nga cha ot ni ki. Mother tooth. Bubu is having lunch. Leftover lunch. This is how we clean up. I'm done with my lunch. Now I have to start it again. Pei chu um lo, but we have to do it. Khosa pot le na pei chu nai sem a maw. Sweat. When the sweat is running out from my body, at that time, I is very feeling very nice. Hey. Bang, hey. Okay, let's start doing this. Let's get started. See? What do you call in your language this one? Please comment down below. Lam tai mga ta Bubu. Okay, now I'm gonna show you. Yeah. This row is done, and for today, this is going to be the last one, the last row. Let's do it, finish and go home. Ka kawng na tak dan. Kawng na tak dan dan hi. Kawng hi massage di khat um le pha di dan hi. Ku ka hire dei di aw. Misa nuai na kisem hi kidul pai kit ta ven tia. Ap nei thang nu ki kisuak di ta hi. Tamna lai ma ka bawl di hi. Very cool, full of weeds. Anyway, let's start it again and finish all and go. Okay, that's my work. We are already done, but still, it is still early, so I'm gonna clean here that long weed wala. I'm gonna cut it out. After that, I'll go home, and then I'm ready for running, workout or jogging. And then after jogging, I'm gonna wash my head to toe and then eat food and edit my video and upload. Okay, thanks for watching. My spoon today. Yeah, we almost reached home. Here we got one singer. Ka hmangai kha lo duat ro aw, a thinlung kha a hnem a nia, a lung awi lo pan lo dawk zel a, a lawmna paw hote a ni. Ka hmangaina mittui nen paw ka dang zo si lo che a, chu ai nasa ka thinlung hiam hi i tuam dam ve, pat dawl lawm ni, min khawngai ve tal lo vem ni. Single boy. A lung hi lei hi. A lung a ti leng a nih hi. Single vangin. Bobo! Bobo! Bawng a kizat zat tawh khoi lam tung kit ta. Bobo! Ka hmangaina mittui nen paw lo let leh mai ro. Lo ni tak chu. Bobo! Thanks for watching, guys. Bye. See you on my next vlog.